Pharangke media orte tumphan nang churolo nang tumphan nang chupha teng pini tum APHLC office an nang pali thega pot nilutum justimiat pet pini media pade press meet kepha lam the ke lapuan lo nilutum APHLC a party ben non ke wangji tarik ing ko rakho penap lo mars achiklo nilutum rally doji public rally so rally banke nilutum kapedunan ko katheke la helo 18,000 bikha mate 18,000 bikhas along le non BJP government atum APDCL company fan ki jordeji fan kachisik laso puthak nilutum kachisong pidoji number silo number hinia banke advantage Assam Pomen pen Ambani fan kar biang long along le suri along le ki jordeji fan latum non chisik bom lo laso puthak nilutum kachisong pidoji lapen number ki thom banke Sainik school amen pen long le ki jori phanon kachisik la sob thakta nilutum chisong punji la hello la som thomalam no la si nilutum hakki cheng pensita solar project aphan 18,000 bikhas along le ki jorji uke nilutum APHLC party pen ke mantuneta chidon dum de the pusi lam klartak pen ilum chipak lang lo lasi nilutum la so puthak ritarli bomno sitame council ke charia tum patum ki jor deji fansi non ka jasik binong sita nilutum ki kroido ka chistong pen jat amu sita ki un edeji na pusan asai ahui un nilutum ki kroido rajjong si thur paglo rajjong si chidon de dedlo pulonte government a policy jiman le tang sita la rat aja kong phanke nang hayon edeji puni tum aki kroido ledum democracy a phan tum chiki pami lapen ningthe pami latum pulo 18,000 bikhas along le APDCL company a phan ki jornan ko atheke la hello bulo je Karbianglong autonomous council pen sakuri banke pi thekhe delo pi un edelo owe kimia tum phan ka chongdak javar sai banke ni tum pi un edelo pusi ta tum bang ningjel ambani aphan longle ke peknang kokji alam theta la hello je owe kimia tum phan sakuri ki piji aphan Karbianglong autonomous council pen ke sakuri banke pekpon edelo pusi ala tum ningjel lasi unemployed a problem ke sovia phansi APDCL company aphan 18,000 bikha ta itum pinang kokpo lapen ambani phanta suri long le tamil tum jornang kokpo pusi ala le tum my meeting along si thanlo that eborotom along dipu eborotom no chingwai pu la puson si BJP asongja potum ningje pam lapen Karbianglong border kape jogje phan border protection aphan si itu company phan long le jornang koklo ba jornang kokpo pusi latum lam the jipak lang pholo lasi Karbianglong aratum adhoga tum bang kamang hudu ta hayi mine sake ong du tum kela so putha ke mang hu belo a theng li tum APHLC party pen rat phan thalo la ben rat to ami thang chini je company phan longle pekdalo polong te itum unemployed a problem mang solve pu by itum pa job thek pu ke la lam chu bai pusi ni tum ke utaklo ben rata chini a the ang thek ta itum thelong daklo Karbi langpi hydro project ki bana hutse tami hala suhuta Karbianglong arada ki sun pen kape job je phan unemployed a problem in ki solve ya phan lapen Karbiara tum karen kilong dunja phan pusi raphan thanlo
aphan ke chisong lo setelah puson alam than amaksi ratu mat halo osa kurilong nun pota ho kumat roi dunjat lo roi dunjat phi pini ile tum theglong lo Karbi langpi hydro project along pini 2% anbak arisoi janga tumta sakurilong dunde kedam ta ningkan hala dak chongda dunji pion kopine ya chukida aphan ta latung aphan ka cancel itum thekdam no sitame lapu ke alung leke dam ben lo lapen karen akijo ekelong dunji kali pini kar biang long arat ke karen annam abil ke chitun AC along le achai long chijor pensi pin karen abil kituna la posun si plank set lage la solam jong si ahok kali pote rong arap arju dami patun nang thanji number si number hini abangke ilidum thekdam long lo dak bogojan cement factory cement a company a phan la so a cement factory phan long le ke pek huta la sun dak thaklo je along ta dak suri along le dak pek jatlo asam refolo daktar so unemployed a mental lo pdf lo tapi ni yani itu meni tu aket ta dong le sakuri kilong dinga fialang lo ta along le dam jilo peda phet ni di pada berlaung en kar dia tu kam ni sak di beta pada kar bi tu to osa la so ara asam refol la ki bi pen apot itu malong le itu arong ki ing boding choklo pusi alang ngji tham lo asila so puthak ke dam bek nangji pusi alang lam thene chak lang do pela solam ka hok lo pini itum thekam lo gadi dak di food da asam refol thekong lo ke tu kopi lo tu malik itu ta apu ke along le dam bin lo langsung along le tum chelong thulang ma bal hai long le tum chingjok thulang ma lo aprek asu nang bang lama nang bang bilo lake la pela solo taxi dak berula lo malo berula laki se company amen aprek la dak ta so berula company bang lo tulung te itum dak la ta sakuri lo nun po kechongta na par sai long dun po men mesi berula company fan dak berula company fan dak long le pek lo pinina lo da sta pini berelo long tum theglong lo da biharia khet muse plank sa lo kopia pot lai company ke bang na pot lasi nilu tum kai kira ningjelo apranga ningjelo nono ningji bokki bang thujar ni anta nilu tum ken ningje je la he ho company phan ke peke anta na khe made kiche ki bia khe phan ke bangji isi ang hap ki thupia phan chok lagi esa corridor lagi nili lam jungjung ke lo ke practical se pini kar bengona che plan lo Mania bang si kali pulo tidak pabang sana cingki dia nang kali makalang mal solam ang tek tapi ni tum tek long lo ke lasi lasom company aphan thang aron avi pin pen kar council tum thang planning avi pin pen men company phan longle ki hotai deji longle ki jor deji pabang ke ni tum APHLC party pen man tuni ka chidon te lalu itu ang tek no tum che tek long lasi la sakuri ki pi pomen pen unemployed a problem ki soli pomen nasi non hajar long le company han ke pek de jigu bang kala ki itum mi thang fan suicide lo kusini li tu thek dam long laki athema long le ke ilitum achithe lo le long le jong si avete itum ke buki do da ali ave asi long le pen ke ke chirap lo horm pina bisalang kumane terang hem dulu terang hem pupo ta alaso terang muni jong si along le ave polo dante ke do thai ave polo dante la so muni da phan itum pilo pupo ke la refugee pupo ahem de ave di ba kumane abang phu ke abang phu do koklo kumane ateron hem di ateron hem pu koklo ta along le bang do koklo along le bang do koklo ta me ateron bang ave dia polo dante harata itu lagi teron hem long le pu sitami itum ali deji nili ki kudam kang tu bang na pelo long le la pen khe ke chera lo hormu a khe le dosita along le abidate ali ave along le dosita a khe yung sa abidate ali ave pu fansi ni ki kuda lasi ili tum laso akisung pen ke dam tani photang lo ke bang thujiar ni ke la pusona kisung pen itum ke chepe jok jiwa pini itum ajap thik la laso phan si nili tum non ke bangji taring ko ra phobang ke nilitum reli bang nilitum phapon lo kar biang long angkang pi arat pan homosting ko ra throk ara pan ensil ara pan laso amai nalitum jada so asai le dusita mithang along le khalang ke chipa jok ji pan nang chi tong dun peji pas nilitum ke jok phapon pe do label iltum chinangi longle non jong si tum chipa jok dun tekhelo pulo dang te mo apila solong le itum ke chalong lang pul laki itum kun ke
Niltum ka chinda mating pulante BJP सरकार atum la company phan longle ke chujor ke longle ke peke tangka ka income ni phan la jungjung phan usi niltum ka thekam non BJP सरकार tu BJP सरकार atum tangka kapalong ji atovar bangke la tum avidet lungi niltum ka thekam lo bang ऐसे longle की job la behire ke akapre akam ki claim pensi dakar biang long kang akam si long revenue pawang ji tu apha be jara song apha be jara tu ni tu thekda long ate tu long amut pialam mangke non MLA CM MP ki manata atumanta ke la pen longle ke pe job ye phanle latum election hur ka japtum kali tangka ka income ji phan jungjung ke chepa plan ji phan si latum election hur latum thurun lo pusi ni latum ke thekdam lo lasi latum tangka ka income ya to war phan rat phan ke pamang huji phan rara jakong masi tangka income nang ji mati di rara jakong pen ka income la ke tangka ongdung atilu thetan lo tum chini lasi rat ajakong kilong ji phan election of latum article 244A autonomous state amendment pen latum campaign autonomous state ke rat ke ningdo lang bek popinian ni enda la phasi chi songbom lo las autonomous state alam than pensi raratum BJP NP haidu haidera phi latum autonomous state tengne bupsi tu tangka tilu se tum wan lo tangka phase tum pathe ro itum thekdam no sita BJP tu non chi lo ke van thuji MLA election bonon MSC election bonon latum tangka ka income ya towar ke latum jutkok lo tum chini lo athe autonomous state alam ke rara phan than nolo no ke autonomous state alam ke rara than lo te rati utai tum han ar plung rong pupu la solam BJP tum chini pame la sinona tum tangka ka income ya phan ke a strategy chilar lo a strategy ke chilara bang ke la halo company phan long le ki jor company long le ki jor men jor ya bang ke rata thur pagi aning siksak duji progress ji la si hala rara sentiment kapa clip ya phan bang ke itum sapuri long dun po je itum sapuri long dun po pula so ki bai ya phan hal so ratum ameki kar bang ke pa clip ya phan si sapuri long dun po itum la posong sa ali long po bhedi la hai ki thar la ki chu bai anam ne sa amut pialam bang ke latum mi thang ke pa plan dia phan si company phan backdoor pe long le ki job am ben ahok pet a ron bang ke la lo six sidu aruna teng pulu tante kiche ki be tum phang long le jor long le a kiche tum ta tangka le du bu sanang namun e la ke six sidu aruna teng bang ke la sini ni tu la bang swalam tum chini pame la sini tum strongly ni tum oppose lo BJP government Kargil autonomous council pa silam rajing du thulang la tudang lo hange long li pi de thi kun jeba mi ti adu ye hoilam kai ta ning jeba dum hati chara comment ko wai fi sam la di jang Karbing long la me border under he di thang nak ka theng dam de dik tunang tum thiklong mati kwane suluk sudak tum banang jab do wai fi sam la tudang lo ha che dam de supak thang nak sa deng kon de dik supak ni tu ku yi ge laso pu thak ke ni tum ning je pi khangjang lo je non BJP ke chari Karbiang lo BJP tum non ki claim bom ke dam bom ke la tum ami thang dak inglo akhe jogwan nangji pen ing alang tum jungju akama tha pen non ke atum keng kam ka jior kali nile tum episode mai phu mata klar dak pen nang jelo e BJP han ke pehai ke anu ka prekali lake angtan nang ke wang akiche akhe tum si ke pehai pu dakna biharia khai la pen bongalia akhe tum si non la tuliran roha ke havana me ke aphan sidami ke pehai la pen non council lo ki ja tum ana phanta me la tum si ke pehai lasi la tum si ke pehai aposi la tum kiche tum aning ke hanga tengsi alang tum ki claim nang ko a remote control ke kiche tum nong sido la se ha border long pin a problem le do pustame la tum si atum aning hang claim dam ji pusta la tum si khang check ker tum claim nong le lo la song sina mandel la si no nang ki pulam ta hok lo border long nang ha west Karbing lo block 1 block 2 alam le ro po lage bhara topic lo lage lata tum chidon de la block 1 block 2 ta la give and take policy amend pen la ta Meghalaya atum han jordan lo abustu bange la pen la ku banga Assam bange itmalong le sip pon dia Meghalaya bange itmalong le pon dia lo hala kuna bange Meghalaya long le bange hi na bange Assam tum pon dia lo se mane amut pialam bange hok pelam bange itum Karbiang long le si ko chu jor lo ta lasi no na bange la tum ke ki putu bange isi bang mo ni ning ta lo company bhang long le ki jor bange border ka chirai kom ye phan tu ta la tum ningje la tum elected atum sigen ngi lo
company han long legi pige la ke tum border ke charai komi phan ku last ni tum patai si hala aborton long chingki hutsa meeting utan ni pudulo itum kar belong a border ke charai komi phan company phan long legi jora ke nang sotma pudi le arjudun lo la tum ithin na kana thabe the la pen list pusi ki pohedi non la ambani phan di CBG pudi la compressed biogas advantage asam 2.0 la so men pen long legi jori ki pi ban ke la ke itu kosan pi ho 30 years list phan pusi ki pole hai la sini tum nili hosra pudula 30 years ningan thongkap si list ki piji maham sina dak dipu berala long dipu la horlar busti long idon hem teron hem long ledu ningkan hini phan list ki pi kurja khai phan ningkan hini phan list ki pi ningkan hini gelo pi ningkan thongkap na paralu bang kati dal dande dal ami thange chop nonge chupunga he dal nonge tere ta he dal ningkan hini phan nonge ningkan thongkap phan lata mukesh ambani phan pir thia dang no ki plan lai abang thu kar binglong apang sonson ke patai ni thong ta nang nam le nang jole ta una munit nang pang le munit ta phan si ningkan thongkap nang pleng lo puro da dam jui pu komane ningi the do la ke kera tang lo ke ningi the kera tang lo ni tung pu ma ke ase mukesh ambani sonson ke ke pang company ha ma dedi company tu bang ale phan si bang ji dawang pen chapalo so ka ji boli le pen ambani tung ke bang ki claim ta te ke chilut mane chilut de la tung ke Brandak bang lo bolo te alilong vek na bolo ke sikai si ka khorcha ben dak sikat kep long ni potum la tunge alam nge lasi itum kar biang ngora cherok tok pen dolang ku la pen CM tu long ha ki hai bang ke la long le la so ka ki jor long le ke phan ho ka bang ke alang ni ke chari u no ko non chari bong u no se la ke nang bat pi khang jang la ke nil tum jale ke pu lo ke kar biang ngora ta chidi pasti la so akam bang in ton box ke me athele tum otor master hangbo mo otor master long lok pele tum long le bedet pudel ke tum thera me ta thera to kali itum kisum si ba baji so kisum me chipe job dia pan tum ajak thana pu la si episode se party bengala se tum stand table